Apotlo. Kardom don marli, non abangke la neli rit along hedi kechevang lapu ya jo gari pen nam ta tebok het jo lake gari. Neli hem ke hu dalo don atum ta jo. Tebok het seta gari pen si vang lapu ya. Rit abang lahenlo don marli, non la lahenlo kerot tangte chetlang. Mane hala jasemet pini abangke kerot inutvet hedi. Ta halaso arni ke kerot kecheng arni abangke neli hem avedet, Diphu rongsopi si dokok, Langso li-et kedam hadak si neli kedo dam. Amatsi ke adim abang ta lang dobok do don atum nangpaklang pon ya lo anta. To nane bor-i ponpo paklang ponji aphan. Lasi don marli non abangke asok hedi me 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 tame nangtum aphan paklang ponpo don atum. Pini inutvet sok rot abangke ju ke. Lapen ke laso ajo abangke hedi la doho lapu ya adim abang. La tovar arai henlo jo adim hedi. Paklang ponlo, lasi non abangke asok le nangtum lahenlo jo, asok abangke pu henlo. Peningkan isi sitame jo mesen ason. Nangtum aphan paklang ponlo, peningkan isi tame mesen jo. Lapu hu pu-an abangke kerot tanglaplo, lapu anlo don atum, lapu paklang ponlo jo. Pu-an ta tang-etlo, la non dak, ladak kedo la. Asap o hu pu-an ta tang-etlo, hu pu-an ke la hanve mate la nongpi lahai si cho-etlo don atum. Lapen ke non neli paklang ke jo lahai henlo don atum. Paklang ponlo. Lapen ke ju pu-an along abangke hedi. Nak kose hedi jo lahai jo rot longle pinpin jo krep-et lapen ke hu pu ari ri abang avo si cho-et lapu ya. Lapen aningkanvang tame chethan sai mate tebong sai ma penang abang hapu adong bonai chen don atum. Penang pen abang adong bonai-etlo. Lapen ke lahai jo abang rot longlo, la ari ri abang rot longledetlo ningkanvang seta. Namai kadokave Karbi Anglong arat aphan paklang ponlo. Lahai hui abangke kerot tang ajo lo don atum, lahai ke papeng-etlo jo. Penang abang roilok roilok po. Lahai ta jo. Asok hedi, hedi cholo la vo mukha si ha. Lapen lapu phal ke ningkanvang ta rot longlelo. Muthe ke-e pon nangji. Lapu aphan ta lo don atum. Lapu akungkung ke rot masi rot thai avelo, lapen rot longlelo ningkanvang seta. La vo bi phak chainong lahai hui hedi. Lahai si cholap cholap pilo. Lahai lo don atum, pai le ingkai ta vo mukhai lo jet pa hedi, ingjal jet puson jo pai ingdai hek ke. Pochon jet ti lapu ya lo don atum. Lahai abang jo, lahai jo rot longlelo jo pusi ke-anglo. Paklang ponlo don atum jo. Abang neli la rit nangchelang lapu ya lo, neli ta la Langso li-et. Hadak si neli kedam amat hedi, nangtum aphan vlog nangpaklang aphan si neli hadak damlo. Lapen ke isi kam ta keklem dam si neli kedam. Athe ahok chethanlo kadokave aphan sitame neli hem keplang-o kali duk pe kan. Chomo ave neli. Lapen ke la non amat ke hedi, jasemet nelitum ke avedet apotsi choklem nangkoklo, akhelo ta chongdat dambom, lapen nangtum aphan sitame nangpaklang ponbom. Lasi nangtum kanghon kangjinso do pulote neli channel aphan ta 1K nangpale pinon, kadokave aphan ta choningrilo. Athe 1K keleji aphan ke non bang 300 bak si do-iklo. Lasi 1K nangpale pilo pulote nangtum aphan tame ko-an ne neli ning aklong pen nangchoro pikji lapen ke kadokave neliphan support akorte ingjir aphan do-an aphan sitame neli ahin pen ning kangsam nangtum aphan kardomlo. Lapen ke kadokave sitame neliphan la 1K nangpale dunji aphan ke nanglitum along si arpu dolo don atum, lasi kadokave sitame nangtum a video lang-etlo putangte, video nang share pinon, nangpachethang pinon lahenlo don atum. Non abang la neli ritlo lahai abang hedi. Non abang ke asok papeng-etlo don atum. Asok papeng-etlo don atum, peng-etlo lahenlo. Asok mukha abang ke kadokave aphan paklang ponlo don atum. Asok lahenlo. Langso li-et asor aphan jasemet neli nangchoro pikpo alam abang lalo. Non abang hedi jo sok rot ripit pinang lahai jo abang ke. Neli rit abang kamo paklang ponlo, sok rotlo. Lapen non abang dak Rongphar hem kedam jo don atum. Rongphar hem pen non kevanglo. Mane puna ke hedi ajai sai lo don atum. Pini o korpi nang raji ke mepi manji manang ne paya munpi. Normally, labangso alun album ta langmepik kan, kadokave sitame kelangle lang pute humri dam tame, Sir Production YouTube channel along. Alanglitum Jinu sir ta do lapen ke ladak Sanjeev sir ta do lapen sonsi abangphu do-an ladak hedi shooting ap pen hedi pu atum dolo, alanglitum actor actress atum do-etlo. Lapen langmepik, neli ta lang-etlo. Neli lake upload kecheng masi langlo. Lasi kelongle atum pusitame humri damra langtha don atum. Karbi alam arjan mate Karbi alun arjan. Lasi kadokave sitame langdun tha. Non abangke neli abangke jo gari along nangchelelo, lahai jo abangke jo sok ta vai aklang don mali. Non abangke neli bike abangke daksi tekang bup mati ya. Non kelelo lo pu ya lo. Neli abangke hu lo pu hidi pen lo don atum. Non abangke neli bike abangke daksi pasang kok lo don atum. Non abangke dak tovar along nanglelo. Okay, don atum non abangke dak abang tovar. Non neli abangke punalo chedam thu nangpo, labang tovar thak nangpo, labang ghurai thak nangpo. Mate parting thak nangpo, pulo chedam thu nangpo. Don mali tangte non abangke hidi damji, nang langdun bom kadokave aphanta. Hello guys, kardom Karbi Anglong, pini abangke hem si do, la mane di pini ke sok keroi arni lo, sok keroi lo, thela pensi roi la ka, thela lo don mali. Lasi nang langdun bom non abangke jorpan chupong deng lo don atum lasi. Abu ta ke-ong. Sois. Hai, Devika. Sala. Ha? Ha? Devika, jo pino, oh, alang mai checho de le, abang mai pipi de. Labai i ke sopi lo. Amen ke Devika Rongpipi di. La puta lo, puta lo, lapu ik sopo lo. La lo sok kedon mali non bui bomlo, van bomlo, la thela pen, lapen non hadak ik akleng hem si non abangke osomar atum aphan jorpan pacholo. Lasi jorpan abang kisiri si bonai pini abangke. Lasi nangpaklang bompo don mali, nang langdun bompo kadokave sitame. Hoi, komari kardom de, kardom. Bo, komari, oh. Jo, chone te komari, chone. Chone. Jo, kisiri lo pini bai, kisiri. Kisiri di ko? Oh, kisiri. Kisiri, pini kisiri si pilo la abangke. Latum edi kepaduk pikpik lo la. Sok nang roi dun he, pini abangke. Anke to kadokave ta chopo danglo lake. Kisiri non ketun lo lata. Neli mata chodun po ho. Abangke, puke pai lo, pu ik sopo lo, pu bai tipi lo, pu abangke ik sopi lo, pu tali ik sopi lo. Lasi non abangke chopang dang lo don mali. Lapu abang Rongphar sangho, ne tomar sol lo lata, mehai lo. La don mali ya, lasi paklang bomlo de, nang lang bompo kadokave sitame. Non abangke jo kisiri chopo don atum jo. Kisiri lo lake. Ya, lang. Hello guys, don mali non abangke sok roi dam thupo, lasi nang lang bompo nelitum thela pensi roiji pini abangke. La non ba da ik hem pen ba alo, alo, don mali. Apa di thik pen non abangke sok abang jo. Bo ke-ong hedi. Sois. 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 Guys, kadokave nangpaklang lo, dak bai ik hem lo. La mondir do lake, mondir. Ladak bai Assam side. Ke dak abangke non si Sikkim la. Ke along ke hu ladak abangke, ke la non nelitum an chudam adim abang hadak abangke L hem. Kadokave ta paklang lo. Nelitum la hem isi pen dak si angbong lo dak abangke dak si bui bui lo. Lasi nang langdun bompo guys, kadokave sitame. Oh guys, don mali jo, non lapu Rongphar sangho pen. Sok roi dam lipo lo pu ya lo di ko. Oh. Sok roi po, nelitum dam ke puna lo don mali. Nang langdun bompo, nelitum non ladak hidi along non dampo. Lasi kadokave aphan paklang ponlo, pachinilo, lasi nang langdun bompo guys, lasi video sitame share tha. Pachethang nang, lapen ke 1K ta kelepo, lasi 1K ta nangpale dun nangpo nanglitum. Lasi kadokave sitame nang langdun bompo tangte. Dak bai ik hem lo. Dak abangke nelitum korte banghini dolo daksi, ik atum alongsi do neli. Lapen ke hu dak abangke, hu la abangke ik akleng atum lo, lata akleng atum lo don mali. Lapen non nelitum ke puna lo don atum hok dan. Hu dak le. Hey guys, non abangke kelepo la sok roi dam jadi. Mahet ta active pon lo, anke non active ta roi dam thupo don mali. Lasi kadokave aphan paklang ponlo, lasi nang langdun bompo don atum. Non abangke dak lo don atum keroi. La osomar atum pen hedi cherap chetu si patang pulo pulo. Keroiji asap dolang jo. Chiri si namui dolang. Oi, tarpaulin lim eno de. Oh, la, latum nang roi dunji atum lo. Di ko? Oh. Kalang lo bo? Kalang lo, kalang. Sarim, Rongphar, Ingti, Kangthir Ingti, Gandhi Timung. Gandhi Timung, Songjari Rongpi, Rongphar sangho. Lalo don atum paklang ponlo. Pilpal. Oh, don atum lahelo, keroi adim lo don atum, lasi nang langdun bompo, kadokave aphan paklang ponlo jo. La sok ke ladak asap o dolang, ladak ba asap o, lapen kangku dak ta asap o, laso dak hedi, an lo don atum, lasi paklang pon bompo. Nonke dak abang lo pilpal limpo, dak pen roipo. Amo la thela pen direct nang doi lo, la jo. Asap o along leng duk o ma hedi. Luchok titi masi non abangke dak pensi roi ponpo lapu ya. Kelang lo don atum lahai kepangrum masi hedi lak si lo. Pura pangrum bomlo jo. Pangrum lo, lo, pangrum. Pangrum pon dak lo don atum. Dak si pangsom lo, hala thela pen long koroi pon thupo dak. Dak chamvok ta pon bori bora pulo don atum. Poi sopo lo atai rai le. Nek hing kali ta. Hu la ta lo. Don mole, ke lam cholo. Mo puthot arni angko chetong thunang lapen ke puthot arni angko neli nangpaklang pon pon atum aphan, lasi non abang lam velo don mali. Lasi non abang ke pon velo priya lo alam abang ke asok sitame nanglelo, asok paklang pedon tu. Asok hala ke. Non si kevan vida dolang, tang un-edetlo tumi abang ke. Lasi non bui bom don mali. Lasi lam si latum nanglang kun ber pot mali latum aphan choro lo, choro parpik an lo. Lasi pini a-vlog lam cholo, lasi puthot chetong thunang. Lasi nangphan sampilo, lasi video sitame share tha pachet kan don tu. 1K subscriber nangpale dun don tu. Lasi lam cholo.